Үгэһинэн Саха телевидениетыгар Саха сирэ информационнай биэрии сүрүн таһартын көрөҕүт. Студияҕа Любовь Васильева үлэлиибин. Бу чааска. Республика судаарыстыбаннаһын күнүн көрсө биллэр-көстөр политическай салайааччылар төрөөбүт дойдуларыгар үөрүүлээх тэрээһиннэр буоллулар. Тааттаҕа муоста, биллиилээх юристка мэҥэ тааһы арыйдылар. Андаҕар тыл этилиннэ. Хаҥалас улууһугар саҥа талыллыбыт баһылык Сергей Гребнев инаугурацията буолла. Үрүҥ ас итэлгэтин оҥорон таһаарыы тыа хаһаайыстыбатын биир бас хайысхата. Бүгүн бу салааҕа киэҥ стратегическай сессия буолла. Уус Алдан кииннэммит библиотеката модельнай кииннэр кэккэлэригэр киирдэ. Национальнай проект тосхолунан үбүлэнэн үгүс үлэ барда. Ыччаты төрүт уус кистэлэҥнэригэр уһуйуохтара. Дьокуускайга ыччакка анаммыт мастарыскыайы арыйдылар. Бүгүн судаарыстыбаннас күнүн көрсө бүлүүлэр киэҥ туттар биир дойдулаахтарын Степан Рожакову, Степан Гоголевы, Гаврил Чиряевы ахтан-санаан, оҥорбут үтүө дьыалаларыгар сүгүрүйэн махтанан астылар. Кинилэр пааматынньыктарыгар Хампаҕа, Дьөккөҥҥө, Кыадаҥдаҕа итиэннэ Бүлүү куоратыгар олохтоохтор общественность, ыччат тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн уурдулар, үөрүүлээх митиҥҥэ кытыннылар. Быйыл Бүлүү улууһугар бөдөҥ судаарыстыбаннай политическай деятель Гавриил Чиряев сылынан биллэриллэн турар. Ол курдук республиканы 17 сыл ситиһиилээхтик салайбыт Гавриил Иосифович төрөөбүтэ үбүлүөйдээх 100 сыла улууска киэҥник бэлиэтэнэр. Сыл устата ыытыллар үгүс тэрээһин барыта бу дьоһун даатаҕа ананар. Ол курдук бу күннэргэ үөрэх тэрилтэлэринэн кылаас чаастара буоллулар, ыччакка анаан дьыалабыай оонньууну ыыттылар итиэннэ бүгүҥҥү тэрээһиннэр уопсастыбаннас үөрүүлээх мунньаҕынан түмүктэннэ. Сүр балта күнүгэр үгэс быһыытынан биһиги Бүлүү дьоно эргэтэ бу иһи убастыр дьоммут вот сквердэригэр Гаврил Алексеевич Череевка, Степан Максимович Шаржаковка, Степан Филиппович Гоголевка сибэкки дьөлбөтүн уурабыт. Итиэннэ биһиги республикабыт художественныһын күнүнэн вот бу биһиги дьоммутун сэргэтин эҕэрдэлиибит итиэннэ бу күн эмиэ улахан элбэх тэрээһиннэр буолаллар. Итиэннэ Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнүгэр Үөһэ Бүлүү Харбалааҕар Исиидэр Бараахап Мэҥэ тааһыгар миитин буолла. Саха автономиятын төрүттэспит улуу киһиэхэ сүгүрүйэн туран тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Маны тэҥэ улуус уопсастыбаннаһа кыттыылаах мунньаҕа буолан ааста. Саха Республикатын баһылыгын дьаһалтатын уонна өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбатын салайааччыта Георгий Михайлов кытынна. Бу бэлиэ күн элбэх наҕараада туттарылынна. Ийэ дойду көмүскэлигэр олохторун толук уурбут буойуттар ийэлэрэ оҕолорун уордьаннарын уонна мэтээллэрин туттулар. Итиэннэ улуус социальнай-экономическай сайдыытыгар кылааттарын киллэрбит дьону бэлиэтээн аастылар. Ыарахан тоҕуһун сыллардаахха ыһыллыы-тоҕуллуу буола турдаҕынан биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев дойдубут халайааччыларын кытта сөптөөх тылы буланнар Кини бэйэтин санаатын этэн, тыынан, тылларыгар тылыгар киллэрэн, бу биһиги Сахабыт Республиката туспа суверенитеттаммыта. Ол күнүн бэлиэтии сылдьабыт. Онно сирдэтэн эттэххинэ бу биһиги туспа бэйэбит баайдаах, дуоллаах, хаччылаах, бюджеттаах гимннаах, гербэлээх, туспа субъект курдук буоламмыт бу биһиги модун Россия иһигэр тэҥҥэ сайдан баран иһэр. Таатта Чөркөөҕөр өрөспүүбүлүкэбит судаарыстыбаннаһын күнүгэр бэлиэ тэрээһиннэр буоллулар. Былытын Ойуунскай төрөөбүт алааһыгар сылдьан улуу салайааччы Мэҥэ өйдөбүнньүгэр сүгүрүйэн аастылар. Сиһилии кэлэр материалга. Чөркөөх бөһүөлэгэр Таатта үрэҕи туоруур муоста ааспыт саас алдьанан олохтоохтор итиэннэ Даайа Амматын уонна Чурапчы Мырылатын дьонугар-сэргэтигэр улахан кыһалҕа үөскээбитэ. Үрдүкү салалта суһал дьаһалы ылан үп-харчы көрөн саҥа муоста оҥоһулла охсон сайын сырыы саҕаламмыта. Үөрүүлээх аһыллыыга үлэлээбит дьоҥҥо барҕа махталларын тиэртилэр. Муостабыт 66 метрэ, уйуга 60 тонна, гарантиянан 10 сыл туруохтаах кини. Бу муоста үлэтэ инникиттэн барыта табыллан киирэн барбыта. Мин ону сөхпүтүм. Инники осена маннык үөрэх улахан үрэхтэри маннык үрэхтэри туруганаар эрэйдээх соҕус булааччы. Материал таһыыта, үлэһиттэр, барыта. Хин эрэйи көрсөр этибит. Бу манна олох этэргэ олох хара манайгытан барта табыллан киирэн барбыт. 35 сыл анараа өттүгэр Михаил Ефимович Николаев салалтатынан республика саҥа кэрдиис кэмэ саҕаламмыта. Манна сахалартан бастакы юридическай наука доктора, профессор, республикабытыгар үрдүк үөрэхтээх юристар үүнэн-сайдан тахсалларын тэрийбит Михаил Михайлович Федоров үлэтэ эмиэ улахан. Кини төрөөбүт алааһыгар Умсаҥҥа мэҥэ бэлиэни туруордулар. Үөрэппит устудьуоннара Петр Гоголев уонна Сергей Местников истиҥ ахтыыны оҥордулар. Михаил Михайлович үтүөтэ үгүс буоллаҕа. Бэйэтэ үтүө ааттары төннөрүүгэ норуотугар Алампаттан саҕалаан Степан Максимович Аржаковтан элбэх киһини аатын төннөрөн турар. Биир улахан үлэтин туһаайыыта диэн суверенитет декларациятын ылыныытыгар тан саҕалаан Онтон 1992 сыллаахха федеративный договор уонна Саха Республикатын төрүт сокуонун барылын суруйууга быһа кыттан бэйэтэ санаатын, бэйэтэ идеяларын киллэрэн бүгүҥҥү күҥҥэ дылы Саха Республиката юридическай көмүскэллээх буолар. Сыл ахсын буоларын курдук улуус общественноһа уонна ыалдьыттар Былатыан Ойуунскай төрөөбүт алааһыгар сылдьан улуу киһибит мэҥэ өйдөбүнньүгэр сүгүрүйэн ааһаллар. Быйыл норуот депутата Виктор Лебедев Ойуунускай үөрэммит оскуолатын ардахтан-хаартан харыстаан сабыы оҥорбутун биһирии көрдүлэр. Бу биһиги историябыт буолар, маннык ытык сирдэр, түөлбэлэр, ураты харыстанар сирдэр, өйдөбүнньүктэр куруутун кинилэр көрүүгэ истигэ сылдьыахтаахтар. Онно бу маннык өйдөбүнньүктэри хаалларыы үүнэр көлүөнэҕэ тириэрдии үлэ өссө салгыы ыытыллыаҕа. Биһиги республикабытыгар хас биирдии нэһилиэккэ, хас биирдии улууска маннык сирдэр бааллар. Бу күн кэлбит эрэ киһи барыта Былатыан Ойуунскай күн сирин көрбүт, киинэ түспүт балаҕаныгар ыалдьыттаан ааһар. Олохтоохтор үгэс быһыытынан алаадьынан, арыылаах саламаатынан күндүлээтилэр. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Хаҥалас улууһугар саҥа талыллыбыт оройуон баһылыгын инаугурацията буолла. Покровскай куоракка суолталаах тэрээһиҥҥэ саҥа баһылык Сергей Гребнев үөлээннээхтэрэ, дьиэ кэргэнэ, доҕотторо уонна уопсастыбаннас кытыннылар. Сүрэхтэнии сиэригэр-туомугар баһылыкка кини учуутала Екатерина Платонова, депутаттар сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлэ Анатолий Антонов саха таҥаһын кэтэттилэр. Ити кэнниттэн Сергей Гребнев андаҕар тылын эттэ. Санатан эттэххэ, салайааччы быыбарга бэйэ туруорунуутунан кандидат буолбута, кыайыыны ситиһэн баран, Биир ньыгыл Россия партия кэккэтигэр киирдэ. 2029 сылга Манчаары оонньуута буолуохтаах. Ол Манчаары оонньуутугар буоллаҕына, дьэ бу наһаа улахан элбэх үтүмэн хаччы көрүллүө, наһаа элбэх улахан тутуу барыахтаах. Хөп холобур, ол бу Манчаары аҥаардас тутуура буолбакка, бу Хаҥалас улууһун эдэр ыччатын, оҕолорун кэскиллэрэ буоллаҕа диэх холобур. Ол оннук үлэ барыахтаах уонна буолла хас биирдии нэһилиэктэри кытта сомоҕолоһуу баар буолуон наада. Бииргэ өйөөһүн уонна өйдөһөөһүн. дии саныыбын мин. Оччоҕуна буоллаҕына иһин хас биирдии кыралаан да буолла 5 сыл тухары кини үлэлиирин тухары иһин проблемата быһаарыллан иһиэ дии саныыбын. Саха сиригэр сүөһү аһылыгын бэлэмнээһин былаана туолла. Бүгүҥҥү күҥҥэ 410 тыһыынча тонна от оттонно, былааны куоһаран 112 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Итиэннэ 13 тыһыынча тонна сенааһы, 27 тыһыынча тонна сиилэһи бэлэмнээтилэр. Туорахтааҕы хомуйуу көрдөрүүтэ 12 тыһыынча тонна 104 бырыһыан. Хортуоппуйу хомуйуу салҕанар, билигин 67 бырыһыана туолан турар, уопсайынан ыллахха ааспыт сылтан көрдөрүү быдан элбэх. Балаҕан үрбэһэттэ күннээҕи от былаана 312 бырыһыан тонна, ол эбэтэр 410 тыһыынча тонна от оттонно. Сенаж былаана 99 бырыһыан туолла, ол эбэтэр 13 тыһыынча 249 тонна. Сиилэс 112 бырыһыан туолла, ол эбэтэр 107 тыһыынча тоннанан толорулунна. Оҕуруот аһа уонна туорахтаах культура хомууругар тохтуур буоллахха, туорахтаах культура 104 бырыһыан былаантан туолла, ол эбэтэр 12 тыһыынча 719 тонна. Ити былырыыҥҥы көрдөрүүнүттэн 167 бырыһыанынан үрдүк. Урожайность биирдии центнертан 14 центнер биирдии гектартан ылынна. Хортуоппуй хостооһуна өссө билигин даҕаны бара турар. 87 бырыһыан былаантан туолла, ол эбэтэр 65 тыһыынча 466 тонна. Былырыын көрдөрүүттэн 13 бырыһыанынан үрдүктүк иһэбит. Хортуоппуй урожайнаһа 106 центнер гектартан. Бу нэдиэлэҕэ Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах үгүс тэрээһин ыытыллар. Ол курдук ас-үөл дьаарбаҥката уонна тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы туһунан үгүс кэпсэтии буолар. Холобур, бүгүн үүтү туттарыы туһунан стратегическай сессияны тэрийдилэр. Улуус-улуус ахсын үрүҥ илгэни үрүлүтэн, собуоттарга, сыахтарга тиһигин быспакка ылаллар, тохтообокко туталлар. Холобур, Чурапчы кооператив 4 тыһыынчаттан тахса туоннаны сүүрдэн, күннэтэ сүөгэйдиир, суораты бүрүйэр, арыы таптайар. Оннук гынан былаанын 95% ситэрбит. Дьон үүт туттарыыта быйыл элбэх. Онуттан ынах төрөөһүнэ үчүгэй диэххэ наадалаах. Былырыын хоро сүүрбэ ынаҕы ыабыт бааһынайдарбыт 30 ынах быйыл төрөөн үүт туттардылар. Онно чааһыныттан төбөттөн аккаастананнар бааһына хаһаайыстыба буоллар, онно кооперативтэргэ эмиэ кыттыһаннар киирэннэр үүт туттарыыта быйыл үчүгэй. Кырдьык да сүөһүлээх ыаллар уонна хаһаайыстыбалар ынахтарын ыан добуочча харчыны аахсаллар. Бүлүү улууһугар ол иһин үлэни-хамнаһы былааннаахтык тэрийэллэр. Тыа хаһаайыстыбатын сокуонугар тирэҕирэн, саҥа хотоннору оҥорууга, сүөһү боруодатын хаанын тупсарыыга, онтон да атыҥҥа болҕомтолорун хатыыллар. Переработка тэнэтэр буоллаххантан бу ампаардаах хаһаайыстыбабытыгар 23 төбөнү аҕаллыбыт молочнай Красноярскайтан галаштиннары, ононтон эбии үүппүт дөссө улаатыахтаах диэн. Ононтон улуус бюджетыттан бу төбөҕө ылар дьоммутугар үүккэ биһиги 12 хоккобой эбэбит. Онон буоллаҕына личнай подсобнай хаһаайыстыбаларбыт улуус бюджетыттан үбүлэнэннэр уонна заготовительтан үбүлэнэннэр бу уопсай заготовитель 15, улуус 12-ни биэрэн уопсай 27 хоккобойга үүттэрин туттара олороллор. Бэйэ амтаннаах продукциятын үксэтии сүрүн соруктан биирдэстэрэ буоллаҕа. Ол гынан баран элбэх кыһалҕа үүйэ-хаайа тутар. Арыы сыахтара биллэ эргэрдилэр, үп-харчы кырыымчыгыттан сылтаан астыыр-үөллүүр тэриллэри кыайан саҥардыбаттар. Аны туран, үүтү туттарыы, астааһын аналиһа, докумуонна барыта куйаар ситиминэн эргийэр буолан атахтаналлар. Техническэй өттүгэр бу интернет ситимэ тиийбэккэ хаалбыт нэһилиэктэригэр баар переработкаларга оттон бу Меркурий федеральный программа өттүгэр реестргэ киллэрии, ветеринарно-сопроводительный докуменнары бириэмэтигэр оҥоруу өттүгэр хаалан иһэр өрүттэрдэхпит. Ону 2030 сылга диэр бу Ил Дархан стратегическай ыйааҕа биһи барытын киллэрэн турабыт. Бу манна инвестиция өттүттэн күүстээх болҕомто наадатын ыйан тураммыт портфель проектарга барыта дьиэрэтиллэн хас биирдии нэһилиэктэргэ улуустарга барыта былаан быһыытынан олорор. Бүгүҥҥү түһүлгэ аһаҕас кэпсэтии бэрээдэгинэн барда уонна кыһалҕалаах өрүттэри туоратыыга үлэ салҕаныаҕа. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Виктор Дьячковскай. Арктика уонна хоту оройуоннарын улахан сири кытта сибээстэрэ быстан турар. Балаҕан ыйа саҕаланыаҕыттан регион иһинээҕи салгынынан сырыытын тэрийэр Полярная авиалиния хампаанньа социальнай хайысхалаах рейстэрин аҕыйатта. Сүрүн төрүөт үбүлээһин тиийбэтэ буолар. Бу сылга көтүүлэргэ диэн 1 миллиард солкуобай көрүллүөхтээҕиттэн 300 мөлүйүөнтэн тахсар үп туһаайыллыбыт. Бу сууманы хампаанньа номнуо бэс ыйыгар туһаҕа таһаарбыт, онон уустук суоллаах-иистээх нэһилиэктэргэ субсидиялаах билиэт суох. Ол эрээри сүүрбэттэн түөртэн бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтиилэр көрүллэллэр. Инникитин бу хайысхаҕа балаһыанньа хайдах буолара эһиилги бюджеты тыырыыга биллиэҕэ. Горнайга олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагырааммаҕа киирэр бырайыактары талар мунньах буолла. Манна ППМИ бырагыраамматын уонна ханнык бырайыактар киирбиттэрин сырдаттылар. Элбэх куолаһы ылбыт бырайыактар. Маалтааныгар Нуоралдьыма үрэххэ муоста, Одуну оскуолатыгар автодром тутуулара, Бэрдьигэстээххэ Михаил Егоров аатынан сынньалаҥ киинин өрөмүөнэ, бөһүөлэк иһинээҕи суолу сөргүтүү уонна Парфенов аатынан спорт комплекс тупсарыыта эһиилги республикатааҕы олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаҕа киирсэр буоллулар. Уопсайа куоластааһыҥҥа 600 киһи кытынна. Программа поддержки местных инициатив биһикки 2017 сыллаахтан кыттабыт. Нэһилиэкпитин тупсарыыга элбэх бырайыак олоххо киирдэ. Былырыыҥҥы бырайыактарбыт тротуар оҥорута Афанасий Александр Парфенов аатынан уулуссаҕа. Маны кытта Сосновая уонна Чаҕылҕан суолун оҥоруута уонна уон уулуссаҕа бу уулусса уотун саҥардыта. Уус Алданнааҕы Сергей Васильев Борогонскай аатынан кииннэммит библиотека сайдыыны кытта тэҥҥэ хардыылыыр. Дойду үрдүнэн модельнай библиотекэлэри талыы күрэҕэр кыайан оннук ааттанна. Бэлиэ түгэнтэн биирдэлээх Майал Молокотин салгыыр. Ааспыт сылга кииннэммит библиотека тиһигин үлэһиттэрэ куонкуруһу кыайан, дьиэ кэргэн национальнай барыл иитинэн федерацияттан 15 мөлүйүөн солкуобай үбүлэнэн, ааҕааччылар таптыыр сирбит тупсон тубуста, сайынна. Оттон улуус дьаһалтата мөлүйүөн 800 тыһыынча солкуобайы көрөн, библиотека пуондата 3 322 саҥа кинигэнэн хаҥаата. Центр электронных ресурсов отделыгар оҕолорго аналлаах графическай планшеттар, VR очкилар игин курдук аныгы технологиялар кэллилэр. Маны таһынан буоллаҕына биһиги билигин ааҕааччыларбытын регистрациялыырга уонна кинигэни биэрэргэ РФИД технологиянан туһанар буолуохпут. Маны таһынан библиотека үлэһиттэрэ ордук үөрэллэрэ диэн планетарнай сканердыыр аппарат буолар. Бу улахан кинигэлэри, хаһыаттары түһэрэргэ табыгастаах. Бу эһи көрөргүт курдук планетарнай сканер кэлэн үлэлээн эрэр. Бу сканер LR диэн компания киэнэ. Манна буоллаҕына араас элбэх кинигэлэри, хаһыаттары сканердыырбытыгар удобнай буолла. Ото холобурун мин кинигэ ааҕа сылдьабын дии. Онон кинигэттэн ханнык эрэ кэрчиги сканердыахпын баҕарабын дии. Аха, онно кэлэннэр биһиэхэ сканнатан ыланнар бэйэлэригэр. Ону кэккэ библиотека ааҕар салаатыгар Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнүн көрсө бэһис ахсыс кылаас оҕолоругар аналлаах улуус историятын, кыраайын билиһиннэрэр үөрэх пособиета сүрэхтэннэ. Наһаа үчүгэй кинигэ тахсан мин үөрүү бөҕө. Уонна билигин биһиги оҕолорбут бары хайда эрэ бэйэлэрин улуустарын наһаа үчүгэйдик билиэхтэрэ дии саныыбын. Уонна киэн туттуохтара дии. Тоҕо диэтэххинэ, биһиги улууспут историята наһаа улахан. Биһи наһаа улахан үчүгэй баҕайы дьоннордоохпут. Улахан аҥардас геройдарбыт биһиэннэрэ аан саха сиригэр олох элбэҕи оҥорбут дьоннор. Онон бүгүҥҥү күн киин библиотекаҕа үөрүү-көтүү, кэлии-барыы сүпсүлгэнэ аргыстаах ааста. Айаал Молокутин, Петр Аргунов, Уус Алдан. Илиинэн уһаныы, иистэнии кистэлэҥнэригэр оскуола оҕолорун уһуйуохтара. Киин куоракка норуот маастардарын идэлэригэр уһуйар мастарыскыайы Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан култуура дьиэтигэр арыйдылар. Манна уон түөрдүттэн сүүрбэтигэр диэри саастаах оҕолору, ыччаты саха төрүт искусствотыгар үөрэтиэхтэрэ. Өрөспүүбүлүкэ биллиилээх маастардара туой, туос оҥоһуктары оҥорорго, муоһунан кыһыыга, иис кистэлэҥнэригэр бэйэ сатабылларын үллэстиэхтэрэ. Үөрэх алтынньы ый устата ыытыллар, бастыҥ үлэлэр айар быыстапкаларга көрдөрүүгэ туруохтара. Эдэр ыччаты үөрэтиэхпит. Биһиги бу норуоппут уус-уран оҥоһуктарын инники кэскилэ, инники өссө да тарҕаныыта бу биһиги оҕолорбутуттан тутулуктаах буолар. Саха сиригэр уопсайынан олус, олус элбэх талааннаах киһи баар, элбэх билиилээх маастардар бааллар. Уопсай сыалбыт-сорукпут диэн бу үүнэр көлүөнэни, оскуола оҕолорун, эдэр ыччат, эдэр ыччакка бу норуот уус-уран оҥоһуктарын билиһиннэрэн, үөрэтэн уонна иҥэрэр сыаллаах-соруктаах бу тэрээһини тэрийэн эрэбит. Национальнай библиотека историческай саалатыгар Оруоһуттар аймах Саха сирин историятыгар суолталарын туһунан кинигэни сүрэхтээтилэр. Саҥа таһаарыыны архыып докумуоннарыгар олоҕуран Анна Маякунова суруйда. Манна Тааттаттан төрүттээх уруһуттар кимтэн кииннээхтэрэ, хантан хааннаахтара сырдатыллар, улахан аймахтан сыдьааннаах дьон дьылҕалара ойууланар. Ол иһигэр кинигэ иккис баһыгар Егор Оруоһун күтүөтэ, саха уус-уран литературатын төрүттээбит бөлүһүөк суруйааччы Алексей Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй туһунан матырыйааллар түмүллүбүттэр. Маны таһынан оруоһуттар чугас доҕордоро Эдуард Пекарскай туһунан элбэҕи билиэххэ сөп. Кинигэни билиһиннэрэр тэрээһиҥҥэ оруоһуттар сыдьааннара мустан, автор Анна Майкуноваҕа махтаннылар. Ото биһи аҕабыт араап оруоһун диэн Тааттаҕа икки оруоһутта хаалбыттарыттан биирдэстэрэ. Билигин тоҕуон биэһигэр сылдьар кырдьаҕас ол иһин манна кыайан куоракка кэлбэтэ. Тааттаҕа онно презентация диэхтээх. Инньэ ото биһи уруоһуттар олох хаан уруу ыдьааннара буолабыт. Бу кинигэ таххыбыта биһиэхэ өйдөөх улахан суолталаах. Ити оҕолорбутугар даҕаны кэлэр кэнчээри ыччаккытын хаамай кинилэр сирдэтинэллэригэр, кэнники олохторун оҥостоллоругар ыйыннарар барытыгар туһалаах буолуо диэн. Аныгы Былатын Ойуунскай аатынан Саха тыйаатыра үбүлүөйдээх 120 сылын үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйда. Бу айар дьыл арыллыыта Саха тыйаатырын төрүттэспит саха искусствотыгар сүҥкэн үтүөлээх деятель, СССР Саха СССР народнай артыыһа Василий Местников үлэтигэр ананна. Дьоро киэһэҕэ Василий Васильевич Саха тыйаатырын бастакы чыпчаал ситиһиигэ тиэрдибит кэрэ-бэлиэ кэрдиис кэмнэрэ толору кэпсэнэн истиҥник ахтылыннылар. Кини режиссер быһыытынан 26 спектакли туруорбута, 1947 сыллаахха Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону опера спектакль быһыытынан сүрэхтээбитэ. Онтон 57 сыллаахха Москваҕа буолбут саха литературатын уонна искусствотын күннэригэр Дьулуруйар Ньургун Боотуру көрдөрөн, Саха театра аан бастаан киэҥ Сэбиэскэй Союз үрдүнэн биллибитэ. Сүрбэ ааспытын арыйдыбыт. Туох даҕаны манна биһиги бүгүн улахан. программа оҥороммут, улахан киэҥ хабааннаах программа оҥороммут юбилейный сылбытын арыйдыбыт. Ол курдук биһиги спектакльнан буолбакка театрбыт историяттан саҕалыахха диэн. Ол биир театрбыт Силистээх Мутуктаах театр, Саха театра, Сүүс театр, онно биһиги театрбыт бу Осын Республика культура, искусство өттүгэр улахан оҥкул урбут. Биһиги убайбытыгар Баһылай Баалыс Местиков Мэҥэ Хаҥалас Дойдуйскай Дойдунскайтан сылдьар Баһылай Баалыс Местиковка анааммыт дьэ биэчэр оҥордубут. Бу маннаттан опера театра, Олоҥхо театра, Саха театра кэлэн кыттыыны ыллыбыт. Онуттан бу 125 сезонбутун дьэ бу балаҕан ый 26 чыылатыттан саҕаламмыт спектакльлэрбитигэр дьоммуту сэргэбитигэр көрдөрөммүт дьэ театрбыт аанын буквалары арыйдыбыт. Эдэр режиссер Дьулусхан Андросов бастакы уус-уран киинэтэ тахсар. Криминальнай драма жанрдаах Айхал киинэ дьиҥ олоххо буолбут түгэннэртэн хомуллан, таҥыллан уһулунна. Улаатан эрэр ыччат миэстэни була сатыыр, ким-кимин дакаастыыр эриирдээх, бутуурдаах эйгэтигэр Айхал доҕотторугар, өстөөхтөрүгэр, дьиэ кэргэнигэр сыһыана арылхайдык көстөр. Пресс-показка биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Элбэх ыччаты түмэ тарпыт Айхал киинэ былырыын Намҥа уһуллан, таҥыллан улахан экраҥҥа тахсан эрэр. Сценарийы суруйууга дьиҥ олоххо буолбут түгэннэр ылыллыбыттар. Ханна дэриэбинэтэ кимнээхтэр буолар ханна даҕаны этиллибэт, биллибэт диэбит курдук сөп. Онно буллаҕына бу собирательный оҕус хас даҕаны маннык историяны ылан ыламмыт дьиҥ дьиҥ олоххо буолбут историялары булан ыламмыт били барытын еще баты холбооммут биир киин оҥорон таһаарбыппыт. Бу иннинэ холобур биһинаар комедиянан үлэлиир буоллахпытына, көрдьөстөнөн дьарыктанар буоллахпытына быһырыыга биһиги күүскэ драматыгар үлэлээтибит, оннуттан кыайдыбыт тиһаныыбыт. Устуга кириэхин баҕара буоллахына, биһиэхэ манна хас да быраабыла бар. Сүрүн дьоруой уулусса түмсүүтүттэн саҕалаан дьиэ кэргэнин оскуолатын эйгэтэ бастакы таптал иэйиилээх абылаҥа көстөр. Айхалы оонньообут Эрхан Слепцов бу хаһыс да бырайыгар уһулунна, эмоциональнай хаачыстыбалары барытын көрдөрөр биир сүрүн оруола. Ол син ыарахан кэмнэри көрдөрөр, были онно бу киһи хас даҕаны киһи хас биирдии киһиэхэ выбордаах. Хэп ону булан киһи хэпкэ хэпкэ выборы таллаҕына диэбит да. Онно были хэпкэ солу таллаҕына хэпкэ солу талар диэн билбэптим онто булан киһи булана үчүгэйгэ үчүгэйгэ тадыһыта. Куһаҕан суол улахаҥҥа били куһаҕан туох туох да үчүгэйгэ тиэрдибэт диэхпинэ. Диэбит курдук. Ону өйдүөн наада эдэр ыччат. Эдэр дьон улахан кастины ааһан талыллыбыттар, саҥа сирэйдэри тэҥэ хаһыс да киинэлэригэр уһуллубут артыыстар бааллар. Дьулустаан Корнилов киинэлэртэн ураты сериалларга эмиэ көстөр, ол уопута уустук оруолу арыйарыгар көмө буолла. Кастиҥҥа тиийэн кэлбитим, бэйэм көрдөрбүтүм. Онно басы этап этэ. Онно басы этапка ылбыттара, дьэ иккис этапка ыҥырбыттара. Онно уже аҕыйах этибит. Онно эмиэ иккис этапка ааһаммын, дьэ уже утвердили роль. Онно вот инник киинэҕэ түбэһэ аллым, онно бэйэм оруолбун эмиэ сөбүлээтим. Киинэҕэ криминальнай драма буолан тыа сиригэр баар хамсааһыҥҥа киирбит уолаттар эриирдээх, бутуурдаах олохторо көстөр. Охсуһуулаах сыаналары урукку уһуллан хаалбыт видеоларынан төһө кыалларынан майгыната сатаабыттар. Антагонист оруолун киинэҕэ аан маҥнайгытын уһуллар Таман Яковлев оонньоото. Кадетскай школаны төбүтүм. Ол кадетскай школа биитине суһарга үөрпүттэрэ. Оны бэйэм кырдык тохтиахха базалаах этим. А так биһиэхэ бэйэбит киһилээх этибит. Биһигини барытын үөрпүтэ. Айаалар тыас диэн аттылар. Эрдэ уһулуу дьоннор бааллар этилэр. Ону киирэ баа буолумна эйиэхэ көмөлөһөллөр. Онтугунан бартаатынар. Мин бэйэбин бастакы уһула буоламмын олох 100-200 бырыһыан бэйэм уурхатаабытым. Криминальнай драма олох уустук сыаннастарын арыйар уонна быстах санаа олох хараҥа көстүүтүн батыһыы дьулаан түгэҥҥэ тиэрдэрин көрдөрөр. Айхал киинэ бары театрдарыгар алтынньы иккис күнүттэн тахсыаҕа. Нюргана Егорова, Иван Саркумов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Учаастагы таһарыбыт итинник Саха телевидениетыгар сонуннары көтүтүмэҥ. Көрсүөххэ диэри.